Jawm nan e, grai kahtu ai, ngu ai lam hpe, nang tsun yu ai hku re. Dai ga nambat lakawng hku na gaw, ndai zawn re na America mung de du nga ai, anhte KBC hpung sha ni, nawku hpung ni a shawng na lam, hpung shawa zuphpawng de sa du lawm lu ai majaw, Mauhpa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn ai hku re. Mung madu kaba tsun ai hte maren, ndai ga de sa na ngu ai gaw, myit dat yang, ni gaw n hkawn ai re. Rai timung, Karai Kasang gaw mauhpa re ai majaw, dai ni nanhte hte pyi man jaw lu lu sai. Ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang galaw ai lam re ngu ai hpe anhte yawng hkam la ga ai. Dai nang chyeju dum ai lam hpe tsun yu ai. Ya anhte hpe e ndai hte du hkra, shiga laika ka ya ai, America mung na Wunpawng Hkalup Hpung masha ni, hpung sha ni a ningbaw ningla ni, rai na American Hkalup Hpung Ginjaw a mung madu kaba, anhte hpe shiga laika ka ai hte anhte zuphpawng sa lawm na matu, anhte du lu ai, dai ni hpe mung chyeju dum ai. Ana chyeju hte mung madu kaba hku na dai, anhte kanu kana jan hpe byan ya rit, ndai shara hpe jaw ya ai, ndai hpung up sara i, Jung hte ndai ginwang kaw na, Hkalup Hpung masha ningbaw ningla ni hpe mung chyeju dum ai, ngu ai lam hpe shawng tsun dan mayu hku re. Yawng hpe mu lu ai shaloi, tinang a buga kaw e, machyin na, anhte Wunpawng buga kaw nga ai zawn sha, hkam sha hku re, rai kabu ai lam tsun mayu ai. Dai ni, dai na de na, anhte a America mung de du nga ai, amyu Wunpawng sha Hkalup Hpung ni a shawng na lam, hpung shawa zuphpawng, hpawng hpawng mungga hpe tsun lu ai majaw mung kabu ai. Dai lam masum hku na tsun na re, langai gaw shakram ai ga tsun mayu ai, lahkawng gaw nang de sa ai lam, yaw shada ai lam, masum gaw n-gun jaw ai lam hpe tsun na re, dai majaw Chyum daw langai mi hpe hti na re. Hebre hpung masha ni hpe shagun ai laika daw kaba 13, 7, Karai Kasang a mungga nanhte hpe tsun dan ai, nanhte a lam woi ningshawng ni hpe adum nga mu. Shanhte prat lai hkra, hkan wa sai laileng ningli hpe myit sumru yu nna, shanhte a kamsham ai hpunda hkap hkra, hkan sharau nga mu. Shawng nnan shakram mungga tsun yu ai, ya anhte kanu mungdan de nga ai Hkalup Hpung masha ni yawng nanhte hpe e, shakram dat ai lam tsun yu ai, nna de anhte tsun ai lam ni mahkra gaw, anhte shingdu de nga ai KBC hpung masha sen mali a hpung malai tai na, shakram ai lam rai sai, anhte Htawra de nga ai ni mung yawng hkam sha nga, anhte ginwang 15, nawku hpung masum sai, 60 jan, hpung masha sen mali de nga ai nawku hpung kaba kaw nna, nanhte ndai America hte du nga ai, anhte a Wunpawng myu sha Hkalup Hpung masha yawng hpe shakram dat ai lam tsun mayu ai hku re. Nambat lahkawng hku na gaw, dai ni anhte hpa rai nna KBC ginjaw kaw na magam gun ni, ndai America mung de sa ra ta, ngu ai shaloi gaw, dai ni anhte Wunpawng myu sha Hkalup Hpung KBC ginjaw gaw, American Hkalup Hpung ni sasana galaw ai 2800 ai, anhte 60 jan ngu ga, 77 ning kaw nna, anhte galu kaba wa gaw, dai ni, anhte myu Wunpawng sha ni gaw, tinang hpe Karai Kasang mungga sa sharin ya ai, ndai sasana ginjaw mungdan de bai sa nna, hpung ni de nna nga lu ai tsang de du ai. Dai gaw shaning hku sawn yu ai shaloi gaw, dai ning hku sawn yang gaw, 136 ning rai sai, ndai mung Karai Kasang a chyeju re. Rai jang gaw, ndai zawn re nna, ndai America mung kaw sha nga ai n re sha, mungkan ting hta nga ai anhte KBC ginjaw, Wunpawng Hkalup Hpung, Wunpawng Hkalup Hpung hpung masha ni gaw, shara shagu kaw yai nna, du sa nna, nga taw nga ai. Lam amyu myu hku nna, mungchying sha hkam la ai da, n hkam la ai da, hpaji sharin ai da, anhte dagu nga ai re. Dai zawn re nga ai shaloi, KBC ginjaw kaw na gaw, ndai zawn re nna, nga hkawm ai, anhte a hkalup hpung masha, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw kaw nna, galu kaba wa ai hpung masha ni hpe e, tsin lun na matu, anhte gaw, dawdan manit jahkrat na, lai wa sai shaning law law kaw nna anhte galaw ai. Rai timung, tawng marang ni anhte amyu myu a majaw ndai tsin mat ai. Rai timung, ya, dai ni maning kaw nna anhte bai ndai dawdan manit hpe jahkrung la nna, anhte gaw ndai magam bungli hpe galaw sa wa ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte KBC ginjaw kaw nna, ndai zawn re nna, dai ni nanhte pru wa hpung masha ni hpang de, anhte marai shi langai du sa ai lam gaw, hpa majaw re ta, ngu ai shaloi gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni hpe tsin lun na matu, n-gun jaw na matu, matut mahkai na matu, lam kaja de anhte madun da na matu du sa ai lam re. Anhte ndai hku du sa ai lam hta e, anhte marai shi langai e sha myit ai dawdan na du sa ai n re. Anhte KBC ginjaw a EC, bai na kasa, bai na 37 lang na, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni a hpung shawa zuphpawng kaw nna, dawdan myit hkrum ai hte maren, masha lata san na dai ni anhte du sa ai re. Dai majaw dai ni anhte du sa ai lam gaw, KBC ginjaw a sasana magam bungli ngu na du sa ai lam re. Anhte du sa ai ni a myit ra ai lam n nga ai. Dai majaw anhte KBC ginjaw a dawdan myit hkrum da ai lam hku na anhte sa wa na matu re, ngu ai lam hpe shawng nnan tsun mayu ai. Dai majaw anhte ndai hku sa wa ai hta e, anhte KBC ginjaw gaw, anhte gara hku hkam la ta, ngu ai shaloi gaw, anhte amyu Wunpawng sha ni hkalup makam hta e kamsham ai ni yawng a hkringhtawng daju gaw, anhte KBC ginjaw re, ngu na anhte hkam la ai. Yang nanhte hkam la ai zawn, anhte hkam la ai. Dai majaw dai ni anhte du ai re. Anhte KBC ginjaw gaw, Myen mung kaw nga ai ni a matu sha n re, gara kaw nga ai ni a matu mung, anhte KBC ginjaw kaw nna makam hkringhtawng lu nna, gara kaw du nga ai ni a ndai, hpa baw ngu na, ginjaw re ai, i, anhte a ginjaw re, ngu nna anhte hkam la ai. Nambat lahkawng hku na gaw, KBC ginjaw gaw, amyu Wunpawng sha ni a ahkying gumdin myit hkrum ai ginjaw re. Nambat masum gaw, KBC gaw Wunpawng amyu sha ni hkalup hpung masha ni yawng hte seng ai ginjaw re. Ndai zawn re na, anhte KBC ginjaw gaw ndai hku hkam la ai majaw, dai ni grai tsan ai shara de nga ai, anhte a kanau masha kahpu kawa ni gaw anhte du sa ai a yaw shada lam gaw dai hku re. Dai majaw, anhte ginjaw gaw n lai ai sha, ndai hku sha sa wa na re. Dai majaw ndai hku nna nanhte kaw e sa du nna anhte matut mahkai ai lam re. Dai majaw ya anhte hpawt ni hpawt din e, anhte KBC a shawng lam masin hte amung madu kaba hku tsun na re. Bai na anhte, nanhte ndai kaw, America mung kaw nga ai, anhte Wunpawng amyu sha ni hkalup hpung, KBC kaw lawm ai ni hte, ndai America mungdan kaw nga ai sasana ginjaw ni hte anhte matut na re. Nanhte hpe mung anhte masat masa, i, anhte dazik dawk ai lam ni mung anhte galaw na re, dai gaw amu madu wa, shi masing masa ni hpe tsun wa na re. Dai majaw, dai ni anhte nanhte kaw du sa ai lam gaw, ndai America kaw nga ai American citizen i nationality hkap la sai ni rai timung, anhte KBC ginjaw gaw anhte hte seng ai, anhte gaw kanu re, anhte gaw ndai yawng hte seng ai lam re, ngu ai lam hpe hkam la ai majaw, anhte ndai du sa ai lam re, ngu ai lam hpe tsun mayu ai. Hpang jahtum hku na n-gun jaw mayu ai, mi na Chyum Lai hpe hti ai shaloi, anhte lam masum hku mu lu ai. Ndai Hebre laika gaw, mungkan ting hta bra nga ai, Yesu Hkristu hpe kamsham ai hpung masha ni, tinang a makam masham, tinang a ndai labau htinghtawng hpe malap nna kabai kau wa ai magang ai ni hpe, mi na de bai du na matu, ka ai Chyum laika re, ngu ai hpe anhte Chyum laika ninghkrit ni sawk da hku mu lu ai. Dai ni anhte KBC ginjaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha nkau mi mung, ndai zawn re ai lam ni byin wa ai. America de du jang amyu mi byin wa ai, Japan de du jang amyu mi byin wa ai. Tinang a kanu mungdan, tinang a Wunpawng amyu ngu pyi gaw n kam tsun ai ni nga wa ai. Ndai Hebre masha ni hpe shagun ai laika mung, dai zawn re ni hpe ka ai lam re. Dai majaw Hebre laika ka wa gaw lam masum shi n-gun jaw ai. Langai gaw, Karai Kasang a mungga nanhte hpe lam tsun dan ai, nanhte a lam woi ningshawng ni hpe adum nga mu. English hku gaw remember ngu na tsun ai i le, adum nga na ngu ai gaw n mai malap ai hpe tsun ai. Galoi mung dum nga na, hpa baw dum na ta ngu jang gaw, Karai Kasang a mungga hpe shawng hkap la kamsham nna, dai mungga hpe ginlen lai wa ai, anhte a hpung woi ni, anhte a shangai kanu kawa ni, hkringhtawng jaw ai ni hpe n mai malap ai, yaw, n mai malap ai. Karai Kasang a mungga hpe shawng na la, shawng kamsham nna, dai hpe bai ginlen ya ai, i, hpung ningbaw ningla ni, ya anhte nkau mi gaw, ngai gaw nye kanu, nye kawa kaw na lu ai i. Dai majaw ngai gaw tsun ai i, ya ngai dai ni KBC ningbaw ga hkaw ai wa n re i. Rai timung, KBC a ningbaw hku nna, gawngshu a sen mali a gawng malai hku nna lata sharawt na sharin da nna, ndai amu hpe gun hpai nga re. Ndai hku gun lu ai gaw, nye kawa a hkringhtawng a majaw re. Ngai ya hpung sara galaw rai timung, nye kawa, ndai Yesu Hkristu hpe shawng kam ai gaw, nye kawa re. Nye kawa gaw shi shawng kam ai ndai hkalup makam, ndai hpe shi asak 90 ning si ai ten du hkra shi manat ai. Ya na zawn rai na, shi gaw ndai mung masa maja i anhte shanglawt prat hta kaba ai. Ngai nnan kaba wa, ngai tan 4 daram du ai shaloi shanglawt majan rawt ai. Dai majaw, alam hkan e nga ai. Ahkye ne ya, Lisu hkalup hpung ni gaw 5 ning nawku woi pu ai. Rai timung, Lisu hkalup hpung ni gaw shi jahpan n nga ai. Dai hpang e 65 ning gaw e, ya nga Rada gaw Charapati ngu ai de wa ai. Dai gaw, shawng nnan re majaw, nchyang dum hte mung law n lu matuk se ai hte, Rawang mare kaw nga ai shaloi, AG nawku hpung hta 3 ning sa. Nye kawa gaw Rawang ga mung chye ai, Lisu ga mung chye ai. Dai shaloi hpa baw tsun ai i nga jang, e, hkaw la ai nang gaw Rawang ga mung chye gaw, ya, ndai ma ni mung manu sai gaw, AG hpung galaw ga le, n galaw ai. Ngai gaw, KBC hkalup hpung, KBC hpung up sara ni e, ya shi, Shi na ngai dai majaw lam ba sha ni hpe tsun ai. Ya nye kawa hkalup hkam ai lem mat, hkrang grau buga hkalup hpung ngu ai hkalup lem mat, ya ngai tsun da, n hkraw ai shi. Dai majaw hkalup hpung jan machyang tung, buga hkalup hpung masha gaw 1967 kaw na shi. Dai majaw ngai gaw, ya, machyang tung buga hkalup hpung masha dai hpung na bai nga ai gaw, dai ni du hkra i, n hkraw ai. Aw, ngai i, nye kawa gaw Jinghpaw laika chyeju chye ga sha re. Rai timung, shi a makam hkringhtawng, shi yin la ai nawku hpung, kanu KBC hpe galoi mung shi n nyet ai. Dai majaw ngai mung n nyet ai. Dai ni ngai n nyet ai. Ngai ya bai grau nna chye na gaw, ya ngai hpung up sara galaw ai rai timung, ngai gaw hpa n jaw kau ra. Nye kawa gaw nawku htung langai mi hpe Yesu Hkristu a mungga na la ai shaloi kabai kau ra, nat jaw kabai kau ra. Nat jaw kaw na gale nna shi ABC hpung masha tai, si ai shani du hkra, ABC kaja ai sha tsun na shi si mat ai. Hpung tau kawa i, ndai wa sa. Dai zawn rai de. Ndai ni, ndai gaw ngai lu la ai hkringhtawng re. Nanhte mung dai hku lu na re, nanhte ya American citizen byin ai hpa n ra i? Dai ni gaw mungkan a lamu re, hpa citizen byin ai byin. Rai timung, na hkringhtawng gaw American hkringhtawng n re i, Miwa hkringhtawng n re gaw, Jinghpaw Wunpawng hkringhtawng, nanhte a kaji kawa ni, nanhte a amyu ni htaw de naw nga ai. Ya nanhte hpe tsun ai n re i, nanhte dai hku chye na ai majaw kabu ai lam. Ndai Hebre laika ka wa dai hku tsun nga ai. Dai majaw anhte, ndai America de du nga ai ni hpa amyu mi hkam la hkam la, anhte Hkristan tai wa ai, America du hkra galu kaba wa ai, npawt nhpang, ndai hpe galoi mung n malap ga, ngu na tsun yu ai. Don't forget it. Dai hpe hkum malap. Galoi mung tsun mu i, gade galu kaba wa timung, nang gaw na a hkringhtawng, na a ndai labau gaw, anhte mungdan kaw nga ai, anhte kanu kawa ni, dai hku re, dai hpe tsun ai Hebre masha ni, Hebre masha ni hpe dai hku tsun ai re. Dai majaw, ngai n-gun jaw mayu ai gaw, anhte America de du nga ai, American tai mat timung, anhte gaw American ni a sasana galaw nna hpung masha tai wa timung, anhte ABC, anhte gaw hkalup hpung, Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung a ndai asi ni re, dai hpe anhte n mai malap ai. Anhte a shawng e, anhte hpe mungga hte order ai ni hpe anhte n mai malap ai. Nambat lahkawng, prat lai hkra hkan wa ai lailen ningli hpe sumru mu. Ndai lailen ningli ngu ai gaw hkringhtawng hpe tsun ai. Hkringhtawng ngu ai gaw hpa baw hpe tsun ai i nga jang gaw, hkringhtawng ngu ai gaw ndai myit jasat, shanhte a marai, hkringhtawng ngu ai shaloi gaw marai, myit jasat, galaw ai lai, dai hpe hkringhtawng ngu ai. Dai majaw anhte kanu kawa ni, anhte a sasana, anhte ji woi ni a hkringhtawng gaw hpa baw re ngu hpe anhte chye ra. Shanhte a hkringhtawng gaw, anhte Wunpawng sha ni gaw langai sha re, ngu ai hkringhtawng gaw nga. Dai majaw dai ni anhte KBC ngu ai kata gaw, anhte gun hka ai lam n nga ai. Dai gaw anhte kanu kawa ni lai wa sai ten na, myit jasat hkringhtawng re. America mung de du na American tai mat timung, anhte gaw dai baw hkringhtawng rawng ra, myit jasat rawng ra. Ya anhte myu masha ni hpyen majan hkrum nga ai, ya nanhte nang de grau kaja hku du nga ai. Rai timung, anhte hkringhtawng myit jasat n mai shamat ai. Hkringhtawng myit jasat ngu ai gaw, moi anhte hpe anhte kanu kawa ni hta rawng mat, rawng lai wa ai myit jasa, anhte a amyu, anhte a nawku hpung, i, myit jasa ndai, shanhte a marai, dai hpe hkringhtawng ngu ai nga. Dai majaw, mi a tsun ai gaw, makam hkringhtawng, ya na gaw hkringhtawng, makam hkridun, ya na gaw hkringhtawng. Makam hkridun nga na, ndai hkringhtawng nga jang she, sali wunli ngu nga. Makam hkridun hte hkringhtawng n nga jang, sali wunli n nga. Sali wunli ngu gaw, dai ni anhte gaw myi hte mu lu ai. Sali wunli ngu gaw myi hte mu lu, ya anhte hpawng de nga, ndai gaw ABC a, anhte kanu kawa ni a sali wunli re. Dai majaw, makam hkridun, hkringhtawng, sali wunli, ndai ni gaw langai sha re. Ndai ni, hkringhtawng n nga jang mung, sali wunli n nga. Ya tsun nga, anhte amyu myu na, wora de mung, nanhte hte maren sha re. Maren sha re, wora de mung, ndai American tai sai ni gaw, shanhte shanhte tai mat na, wora kaw nan nga nna, ABC ningbaw ningla galaw nna tsun ai ni nga. Nang gaw tsun ai gaw mau hpa n re i? Anhte a KBC hkringhtawng myit jasat n rawng ai. Hkringhtawng myit jasat n rawng jang gaw, sali wunli mung n nga i? Dai dai hku rai nga. Dai majaw anhte ndai lailen ngu ai gaw, myit jasat i, bai na marai, shanhte galaw ai lai, shanhte rai lu ai lai, ndai hpe tsun ai re. Hpang jahtum gaw, shanhte a kamsham ai hpunda, shanhte kamsham na asak hkrung ai, Karai Kasang mungga hpe kamsham ai lam lawm ai, shanhte hkan sa ai hkringhtawng ningli lawm ai, shanhte tawn da ya ai sali wunli lawm ai. Yu, dai ni anhte KBC gaw ndai ni lu ai, ya ngai gaw dai lu ai. KBC a makam hkridun ai lu ai. KBC a hkringhtawng lu ai. KBC a sali wunli tai lu ai. Dai majaw, dai na hte ndai America de du nga ai, ndai Hkalup Hpung ni a shawng na lam, hpung shawa jahpawng, hpawng baw mungga kaw e, ndai hku n-gun jaw mayu ai, langai, anhte hpe e, Karai Kasang mungga, nawku hpung e Hkristan tai wa hkra, Karai Kasang mungga ginlen ya ai, anhte a ningbaw ningla ni, anhte a kanu kawa ni hpe n malap ga, lahkawng, shanhte a hkringhtawng myit jasat, galaw ai lai, atsam ningja ndai hpe anhte n mai malap ai. Bai na shanhte tawn kau da ai sali wunli ndai hpe anhte n mai jahten ai. KBC ngu ai, KBC hpung masha tai ai, ndai sali wunli, KBC nawku hpung tai ai sali wunli, ndai gaw gara kaw du timung anhte nga nga ra ai. Hpa baw amyu mi mying gun timung, ndai gaw anhte nga ra ai. Dai majaw, dai na de, anhte du sa ai, anhte du sa ai lam gaw, ndai lam ni a majaw, anhte du ai re. Dai na nanhte hpawng de mung, ndai lam byin hkra, matu mara nanhte hpawng de ai lam re. Dai majaw, ndai mungga hku nna, ndai chyum mungga hpe tep nna anhte sadi dung ai KBC ginjaw, KBC makam, KBC a hkringhtawng, sali wunli hpe kangka sadi dung nna anhte asak hkrung na sasana chyawm galaw ga, ngu nna, ndai daram, hpawng mungga hpe tsun ai re law.